Tag kis no ces sawv los rhaub dej ib pliag yuav tua npua thiab cub mov. Ua qhov cub tuag. Mov tsis tuag. Tag kis no sawv ces pos fuab, peb lub zos ces pos pos fuab. Ces haus cov nqaij ntses no noj tshais npaum npaum. No ces los tsaug zog. Tseeb tiag yog nyiam tiag txawm kav nkaus nruab vaj kav nkaus nruab laug. Thiab koj nkawm qaib no txiv kuv niam peb tag kis, yus lub nrhiav npe tooj nrhiav npe hlo. Mob tib pliag, mob ob xuab moos tawm qhov mob. Txias lawm. Dej txias zoo nkaus tag ua. Txiav kom nws thiaj li tsis tuaj ntawm no los. Nws thiaj tsis ceeb ceeb. Tus me os ntawd thooj aib noob xwb. Twb yog nyias tau ces tej zaum yeej thooj kawg. Daj diav kuv mas, daj diav nqa. Peb ho yuav haus ib yam, peb ho ua ib yam, qhov ib yam tias ua ub no hab tias peb haus no. Saum no ua tias ces los rau mov yuav khi tes. Tav los rau saum txaj, tav saum chaw, tav los pab, tav los raws, tav los rau niam, tav los rau txiv. Kom nyob Khi kiag mam ib zaug haus yom. Tau qhab ntxhais. Tsis tau txog. Tub tub. Wb rov thooj ntoo xwb ces nej tsis nej wb tseem tuaj kaw cuaj kaum los xij na, kaw tas wb los wb tsev thiab na. Koj tsis pom puas tas koj twb hais kuv tias ua cas es kuv twb tsis tau sib pab li no no tod los tas Xuas paj. Tau los tau peb lub xyoo no ces los leej ntaus tag los yog ib tag. Tshuav tsa nyob rau hauv, koj mus nrhiav. Xav tias tso los ntshe nws yuav tsis nyob li os. Tso los ntshe ya pem nyob saud. Tub os tub. Paub kev mus ces yeej tsis nyob li. Muaj maum ces pais li os, muaj maum xov. Kuv ib tug tub ntawd ces nws tsis ncaim koj, niam nrog koj no ntawd. Nyob lawm, yus tsis cuab yus los, cas yus tsis cuab yus. Pog nram ntawd. Cov ntawd mas tsis tau kav, tsaum nyuj nyiav tseeb hnub li. Yus pheej mus hais tej tsiaj yus tub txawj hais lus na. Muaj tus loj kav lawm tab sis mas nws yeej caum tau. Tsiaj twb tsis txawj hais lus, tsiaj tseem mloog lus tag. Tus loj plam thiab.